king parokyang Maglubenas, ing grasya maging laganas. Pero kapamilatan ng Maria, king kaya pa ng Diyos, king mayap, king dapat ng mayap at maula, tinyang babyang maglapong tula, at makaninyang meging buong pasibayo ing tula, anyang tanguyay Maria, king kaburyaning Diyos. Yan may kaning panagkat ng Maria kaya katamo, sana king balang pinaditita mo man tatanguanan tayong kaburyanan ng Diyos, ban ka dito manatiling maglapo ing tula, king mayap, king dapat ng mayap at maula. At yan sana ing maging simbolo na ngiting gampanan tamong dubenas ning Pasko. Nung nure ning 12 parol na makatayid at makatayid king metong parol apakrus, simbolo kang Kristo. Makanya nakatamong dinan pami katagon ning pamagpasko kapamilataning lubenas, ban kambening balang metong anting balayanan ng Diyos, makanyan tamong abe-abe magsaya, tumula, puling king pami abe-abe kawangs daring parula may gawa, may gawa laking pami adwangan, may abe-abe, may saup-saup, at agpangking kagiwaning balang metong, makanyan tamong mayawos, isundo ing pamiyabe, may adwangan, may saup-saup, at potang atintang agawang mayap at maula, siguradong kanito, ating maglapong tula. 4, 3, 2, 1. Kampana ng simbahan ay nanggigising na, at waring nagsasabi na tayo'y magsimba. Magising at magbangon, tayo'y magsilakad, at masiglang tunguhin ang ating simbahan. Ang kampana'y tuluyang nanggigising upang tayong lahat ay manalangin ang bendisyon. Kapag nakamtan na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Ang kampana'y tuluyang nanggigising upang tayong lahat ay manalangin ang bendisyon. Kapag nakamtan na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa.